Diolch Alun, ac yn ddiweddarach heno, mi fydd Gerwyn Price yn wneud i gyd gyfro Jamie Lewis yn ail rownd pencampwriaeth dartiau PDC y byd. Dwi'n cael cwmni Dylan Williams sy'n gyfrifol am gyfri Twitter PDC Cymru. Pnawn da, Dylan? Pnawn da, Dylan, siwmai? Mae'n dda iawn wrth i ddechrau. Be di'r rhaglygon ar gyfer y gêm yma heno? Ie, ti'n bod yn mynd mewn i'r gêm, byddwn ni'n gweud heb amheuaeth, ti'n bod Gerwyn yw'r ffurfling cryf, yn dilyn tymor llwyddiannus iawn, ti'n bod ennill 8 bencampwriaeth, gan gynnwys y World Grand Prix, a wrth gwrs Cwpan y Byd gyda Johnny Clayton ym mis Tachwedd. Ond, mae Alexandra Palace i weld yn dod mas ar gorau, fi'n meddwl, yn Jamie Lewis. Fydd pawb yn cofio, ti'n bod yr hediad gath e'n 2018, le greiddodd e rownd gynderfynol, ond yn golli Phil Taylor bryd hynny. A fel welon ni nos ioed wrtha, ti'n bod yn dilyn y flwyddyn anodd mae Jamie wedi cael ar y roci ac oddi ar y roci. Ti'n bod nath e ddangos tipyn o gymeriad, rili, ddod nôl o 2 set i lawr erbyn Luke Woodhouse. Felly, mae treni mowr bod gorfod bod un yn colli heno, ond o leia bydd un Cymro yn mynd drwyddo'r trydydd rownd wedyn. Bydd yn wir, ac troi'r cloc yn ôl hefyd, Dylan, y llwyddiant ddwy, Johnny Clayton ac i Nick Kenny. Oedd hi'n ddisu llwyddiannus iawn i'r Cymru yn Alexandra Palace. Nick Kenny ei ymddangosiad cyntaf yn pencampwriaeth y byd yn Alexandra Palace. Nath e giro Dirk Telnikers o 2 set i 2, a fydd e nawr yn ware erbyn Jermaine Wattimena nos Fercher yn yr ail rownd. A wedyn Johnny Clayton, perfformiad cadarn erbyn gwrthwynebydd anodd iawn yn John Henderson. A bydd Johnny nawr yn mynd mlaen i ware Joe Cullen neu Wayne Jones ar ôl yn y dolyg. Ac i gloi te gyda'r cyfyngiadau newydd yma oherwydd Covid-19, mae yn edrych yn debygol y bydd rhaid i nifer y chwaraewyr aros yn Llundain dros gyfnod y Nadolig. Odi, mae'n anwyr ar gyfer y chwaraewyr sydd yn dod o Ewrop neu yn bellach yn y byd, ond hefyd mae'n effeithio ar chwaraewyr Cymru. Oedd Johnny'n sôn yn ei gyfweliad ar ôl y gêm nithwr, bod yna benderfyniad anodd ag ei wneud nawr, oedd e'n mynd nôl, mae 2 o blant ag a roig yn Pontyberem. Oedd e'n mynd nôl i gael Nadolig gyda nhw, neu oedd e'n aros yn y Swigen yn Llundain. Mae'n tipyn o sefyllfa, mae'n tipyn o aberth i rywun i wneud yn ystod y cyfnod anodd yma. Ydy wir, Dylan Williams, diolch am y sgwrs heno, ac mi fydd ymateb i'r gêm rhwng Gerwyn Price a Jamie Lewis ar y post cyntaf bore fory.